pergaulan yang akan membawa kehancuran akhlak. Begitu juga anak-anak kami yang perawan, anak gadis kami. Ya kan? Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Apa artinya itu? Harapan kami besar kalian menjadi perempuan yang sangat terhormat di tengah-tengah masyarakat ini. Siapa perempuan yang terhormat itu? Ya, yang menjaga kehormatan, yang menutup aurat. Karena aurat perempuan itu banyak, kalau ndak ditutup, mato laki-laki mancaliak, bisa batamu enceknyo nan itam ko di tangah. Maka terjadilah pelecehan. Ya kan? Siapa yang boleh melihat aurat kami? Hanya suami kalian. Ndak ada yang boleh melihat yang lain. Hanya suami saja yang boleh melihat. Jadi perempuan ini sebenarnya, Pak, kalau dalam syariat Islam, ndak perlu bakarajo doh, nyo bakuruang sajo di rumah. A sia nan malakukan iko, siapa? Ndak manusia doh, labah. Apak lah mancaliak labah? Pailah agak sakali ka sarang labah tu. Tapi jan digaduah. A nan ka kami caliak, nan nenggok di sarang tu nan batino sajo. Nan bakarajo mancari nafkah nan jantan. A katonyo ka bininyo, "Batalua se lah yo, Diak, bia abang mancari makanan." Jadi tugas labah batino tu batalua sajo. Mancari nan ka dimasak labah jantan. Ah, urang kini laki-laki, Pak, lah sarjana S2, alun juo babini lai. Ambo manunggu kawan nan padusi, nan lai karajo, payah na awak mancari sorang. Kalau lai dapek bini karajo, ka lai baduo mancari. Itu laki-laki gadang sarawa nan sarupo itu. Ambo yo ndak bini karajo ambo cari dulu, Pak. Ya kan? Bini nan bisa mancaliak anak-anak di rumah. Itu nan ambo cari. Ya kan? Banyak kaum muslimin, labiah-labiah kalau padusi jadi perawat, saya ndak menuduh semuanya, terjadi perselingkuhan dengan dokter. Dokter tukang badah urang sakik, nan anjok-anjokan guntiang sia? Perawat. Ari tangah malam maniang, abih miang dek bagisia, abih malu dek biaso. Lah raso laki awak se dokter tu. Ya kan, ruangan ba-AC, ari dingin, awak pinang sirah ikua baru umua 38. Sadang bagajolak tu. Ah, tu lah manempe-nempe sajo nyo. Lai tadanga di kalian tu. Jadi nama nan parawat hati-hatilah. Labiah-labiah kalau masuak malam. Nah, jadi nan bujang-bujang ko jan adonyo mancari bini nan karajo lai. Carilah nan bisa mangasuah anak di rumah. Ya kan? Kita yang laki-laki yang bertanggung jawab. Begitu seorang laki-laki itu. Ah, bacolah sambilan bini Nabi, Pak. Ado ndak nan karajo bini liau tu? Ada, Pak. Ah, itu. Jadi kaum muslimin, bapak-bapak, kaum para jamaah, anak-anak ambo nan mudo-mudo, tetap kita bersemangat, taat kepada Allah, dirikan salat, jauhi maksiat. Kemudian yang kami hormati Bundo Kanduang. Bu, buliah ambo batanyo? Buliah. Ibu ingin ndak masuak sarugo sakeluarga? Ayah ibu, induak ibu, suami ibu, anak ibu, minantu ibu, cucu ibu, ingin ndak sadonyo masuak sarugo? Ah, pertanyaannya dulu, ado urang nan ditakdirkan dek Allah masuak sarugo sakeluarga tu, Ustaz? Ado. Bacolah surek Ar-Ra'du di rumah beko. Ayatnyo nan tapek ndak jaleh ambo, ambo ndak apal Quran sarupo Adi Hidayat. Tapi di dalam surek Ar-Ra'du, Ar-Ra'du tu artinya petir, bahaso Minangnyo patuih. Ah, di Minang tu lah jadi pantun tu. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, walaupun 700 dicarian ubek, Inyo batamu mangko sanang. Ah, tu urang rindu jo pacarnyo. Diubek lah 700 macam ubek, ndak sehat. Tapi kalau batamu jo pacar tu, sehat. Apa bunyi ayat itu? "Jannatu adnin yadkhulunaha." Sorga Adnen masuk ke dalamnya. Siapa? "Wa man salaha min abaihim." Orang saleh-saleh. Orang saleh yang mana? Bapak mereka. Pasangan hidup mereka. Anak mereka. Cucu mereka. Setelah semuanya berkumpul di dalam, "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Maka masuklah malaikat dari pintu sorga itu. Masuak malaikat tu, a nan nyo baco, Pak Ustaz? "Salamun alaikum." Selamatlah engkau, wahai hamba Allah yang sekeluarga sama-sama taat. Engkau mendapatkan ini bima sabartum, karena kamu sabar di dunia. Rumah tangga ado ndak problem? Ado. Ado ndak suami istri basarengehan? Ado. Bah mangko baitu, suami istri tu ciek laki-laki, ciek padusi. Amak lain, hobi lain, suku lain, kesukaan lain. Sadang urang baradiak kakak, itu jo ayahnyo, itu jo amaknyo, lai bacakak, apo lai suami istri. Walaupun berkelahi, walaupun bacakak, walaupun baku ampeh, walaupun bagaduah, tapi ndak terjadi perceraian. Itu sudah termasuk sabar. Iya kan? Bakau ka mamuncak, berangnyo tu ka bininyo, nyo turun sajo lai. Iya kan? Nyo gendong anak nan paliang ketek, nyo pai ka lapau, nyo balian anak ko kue. Lah nyo minum kopi sairuik tu, ah. Kalau ndak ado lang, wah, jak sari amak ang ka den tingga. Tapi nyo caliak jo anak tu maleleh aia matonyo. Kok den tingga anak ko, kaik ndak sakah, tali ndak putuih. Ko jo amaknyo ado mantan istri, anak ndak ado mantan. Ah, mancaliak itu ndak jadi doh. Ya kan? Suruik berang tu baliak. Kalau ibu-ibu emosi, Pak, itu ndak bisa dijalehan ka inyo jo apak jalehan. Apak jalehan ciek, nyo carian nan kaduo. Salasai nan kalimo, a dandamnyo 5 tahun nan lalu, nyo ulang liak. Cuitu induak-induak ko, Pak. Bia di Pekanbaru, bia di Padang, samo se parangainyo tu. Iya kan? Ndak bisa dijalehan. Acaronyo baa nan rancak, dibawo se nyo ka pasa, dibalian galang 10 ameh. Itu, Pak. Bab itu, Pak Ustaz, istri awak ko, Pak, nyo sayang jo ameh pado jo mas. Picayolah, Pak, jo ambo. Nyo sayang jo emas daripado mas. Ado ndak istri mintak carai kalau suaminyo ndak karajo lai? Ado, Pak. Napa ndak tabali ameh lai? Mintak carai lai, ko ayam ang ndak batalua ka doh lai, cek, barangkek lah lai, cek. Ndak ado ang ka den narok dang ka doh, cek. Ha, tu. Baliannyo galang 10 ameh, Pak. Ha, tu bawo makan ka Beringin Edi. Sudah makan sinan pulang lai, Diak. Bawo ka lakang, ya kan? Nah, manga awak ka lakang dak? Ado sumua awak dikali patang ko mah, alah baraia aja. Ah, suruahnyo dulu bajalan, lah ampia dakek sumua tu, tulak ka dalam sumua tu. Ya kan? Nyo pasti heboh tu. Inyo kan lai agak mudo, urang ndak baa ge dinyo tu doh. Cuma nyo heboh dalam sumua tu. Pernah dicuritoan dek Ustaz Das'ad Latif, cuitu urang ka bininyo, heboh padusi ko lah agak 10 minik di dalam, kalua urang gadang dari sumua tu. Giginyo sagadang-sagadang kapak, kulik itam, tingginyo labiah 10 meter. Malanguahnyo kalua. Suami padusi tadi tagak jo di lua baru. "Engkau siapa?" cek. "Saya jin yang telah 100 tahun manunggu sumua ko," cek. "Tapi mandanga padusi baciloteh ko, ndak lanteh angan ambo tu. Ambo lari kalua," cek. Sadang jin se ndak lanteh angannyo tu. Apo lai suami ibu. Jadi, baa andaknyo kami ibu-ibu ko, Pak Ustaz, supayo kami samo masuak sarugo jo suami kami, jo ayah kami, jo induak kami, anak kami, minantu kami? Banyak sabar. Karena isi sorga itu, kata Allah, "Bima sabartum," orang yang sabar. Kama kami baguru saba tu, Pak Ustaz? Kalau ambo kecek, guru nan paling rancak tu Nabi, Pak. Ah, bisa sia Pak bantah ambo. Ustaz lai tak bisa saba sarupo Nabi tu je. Ah, kecek ambo lai. Ustaz mangecek se, lai bisa Ustaz sasaba Nabi tu. Indaklah sasaba Nabi. Ambo agiah contoh nan batamu tiok ari di awak. Ndak talok di awak sasaba Nabi, sasaba paku sajo di. Ndak paku basi tu doh, paku nan ka gulai tu ah. Kan lai kenal, Pak? Pakih ya. Itu tanaman nan paliang saba. Baa sabanyo? Adangan, jan lalok. Adopun paku atau pakih, tamasuak suku banso rumpuik. Sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Atu urang pasisia nan santiang. Ado urang pasisia? Nyo gulai paku tu jo lokan tu nyo masiakan bantuak randangnyo. Urang pasisia santiang. Dak tangguang lamaknyo. Tapi, nah, ko tapi lai, kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi awak kalau lah sakik asam urek, saraf terjepit, rematik, kanai jin balang. Kalau ado kaki apak layuah-layuah jo lalok pagi, itu kanai jin balang kecek urang gaek. Aja ni makan jo gulai paku ko. Tapi walaupun paku tu ndak bergizi, ndak berprotein, ado nan ka ditiru di paku tu, ah. Semangat hidupnya dan kesabarannya. Kalau bahaso Piamannyo, struggle for life. Tu paku tu. Kacang panjang, kacang boncih, kacang kedele, kacang ramang, kacang tanah, tu suburnyo di tanah hitam, Pak. Bagian lo pupuak, bagian lo racun. Tapi kalau paku ndak mamiliah tanah doh, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pengembara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun dak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sahinggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun dak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun dak binaso, nan paku bapantang mati. Asa saba paku tu se awak barumah tanggo aman mah, Bu. Nyo pakau ambo di suami ambo, Ustaz, jan dilawan. Apak kau je. Apak lah maningga, dah jan uda sabuik jo, badoso awak. Ah, itu se jawabnyo. Jan apak ang lo kenyo. Amak kau je. Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampaian beko je. Pandi kau. Ambo lah PSD nyo, uda lai sarjana, aja lah ambo je. Gilo kau. Yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lai. Ah, di zaman kini ko banyak rumah tanggo tu pacah badarai, hancur karena tidak, ciek se saba jadinyo. Emosi suami, istri saba. Istri emosi, suami saba. Ambo istri ambo kalau berang, Pak, tagang tu. Kareh. Iya kan? Atu nyo dindin pungguang ambo jo tinjunyo mah. Tapi tinju urang padusi ko ndak taraso, nah rasonyo uruik sajo. Antah kok baraja karate nyo, antahlah. Iya kan? Abih ko sore-sore lah sudah mandi, Mungkin lah dingin kapalonyo baliak, nyo datang. Dak. Bukak buksen Uda dak. Manga, bialah ambo uruik pungguang Uda jo minyak GPU je. Hanyo gosok-gosok jo minyak GPU. Maafkan ambo yo Da, tatinju se ambo Uda tadi. Ndak baa doh, Diak. Ambo madok ka inyo, ambo cium se lah. Manga lo ka mandandam ka inyo, inyo anak mamak lo. Ya kan? Ah, itu nan tak ado kini lai. Lah 5 tahun. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak. Jadi ustad pun ado bacakak jo bininyo, Pak. Apalagi orang awam, orang biasa. Yang akan dijago samo jo ibu mamasak di dapua, supayo samba ko jan anguih sabalah, kan dibitu-bituan jo sendok, ah. Yo. Iya kan? Sapandai-pandai awak maaduak samba di kuali, babunyi ndak sendok jo kuali? Babunyi, tapi jago. Kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Karena akibatnya kepada putra-putri kita, Pak. Bapak boleh konsultasi dengan orang psikiater. Anak-anak yang banyak terlibat narkoba itu, Pak, karena apa? Bapak dan istri bapak itu dengan dia, itu broken home. Tiok pulang anak ko, pulang sekolah, pulang kuliah, ah, bapaknyo cantuang-cantang sajo induaknyo. Jadi, ndak ada figur yang akan dia tiru di rumah itu. Dia cari kesibukan sendiri, batamu jo urang narko, cak iko galeang lah padang di rumah. Kalau lalu dah manyaleh ko, iko 6 miliar dapek pitih. Patuiklah banyak gadih-gadih rancak, Pak, di pinjaro Pakanbaru. Iyo, Pak, karano manjanjikan kalau lalu awak jadi agen narkoba tu. Kami alah satahun nan lalu, ndak, Pak Bas, mangaji sarupo iko ko, ah. Ah, dituruik dek kapalo pinjaro, "Buya, siang-siang kali ndak kama, Buya?" "Ndak, di pinjaro awak mangaji," cek. Sinilah ambo manangih mangaji, Pak. Ibo ambo anak gadih-gadih rancak, taukum 19 tahun. Iya kan? 19 tahun taukum. Ah, itu, nyo jadi pengedar. Ah, diadakan mediasi pendekatan, ternyata penyebabnya banyak ndak ada yang akan dia ikut akhlak yang baik di rumah, karena ayah dan ibunya berantam. Jadi, bapak-bapak, ya kan, adiak ambo, kamanakan ambo nan lah barumah tanggo, pikiakan bana lah, nak. Ba mangko diagiah namo rumah tangga. Kalau ndak pandai awak maaturnyo jadi rumah tangga-tangga. Kalau pandai awak maatur, ndak usah jo paku basi, jo paku kayu sajo janjang tu tagoknyo. Iya kan? Jadi, ibu-ibu kaum muslimin, baa triknyo supayo suami kami sayang jo kami, Ustaz? Pagi-pagi bisuak ibu mulai lai amuah. Ha, ibu ka mamasak, tanyo dulu ka suami ibu. Kok namonyo Firaun, sabuik sajo sakarek, Fir. Da Fir. Ado suami ibu namonyo Firaun? Ndak ado, ndak. Firdaus lai? Ah, lai. Da Firdaus, yo. Ah, samba ka dibuek Da Firdaus, ikan salai atau goreang baluik? Nah, itu tanyoan dulu itu. Nan itu tu ndak nan maha doh, nan ka lamak. Iya kan? Ah, sudah tu baa, sajam lai nyo ka pulang karajo, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Tu dipakai baju naran, ai nyo pulang disonsong ka pintu tu. Da, iko kopi lah ambo buek, ah. Ado kopi ginseng, ado kopi luwak. Ambo campua. Ka minum kopi Uda dulu atau paralu jo ambo, sabab ambo lah mandi gai je. Ah, ditawaran badan awak ka inyo. Lai tadanga di kalian tu. Awak manawaran diri ka suami tu. Nah, itu. Itu istri yang baik itu. Ndak ka tatinggaan inyo tu lai. Ndak paralu jampi-jampi, ndak paralu namonyo sia lai. Ah, anu, pelet. Ndak paralu itu. Ya kan? Layani dia menurut ajaran Rasulullah, suami itu akan setia. Ya kan? Kami laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, ndak barana beda jo baruak Piaman nah. Ha. Asa kanyang paruiknyo, bara nan ka kareh tampuak karambia nyo puta sado. Ah, suami ibu ndak bara beda jo itu tu. Jadi badannyo paralu disanangan, paruiknyo paralu dikanyangan. Awak jan bagalimang, busu sajo. Iko suami lah tibo di rumah gigi balado. Baju baun musang takajuik, katiak amih. Ya Allah, ya Tuhan. Nan nyo tamui di rumah nan tak barasiah se. Alun tabuek sambalado baru lai tuka se piriangnyo. Sambalado kalau pagi tadi dibuek, kan lah baleak ka tapi piriang. Ah, suami tu ka pulang, indak nan ka tabuek nan baru, tuka piriangnyo. Banyak nan ka den aja ka ibu sabananyo. Di ma ustaz tahu mode itu? Amak ambo co itu dulu, ambo caliak tu, ambo kecek ka bini ambo, bia co itu aja. Pak, ibu, kalau basuo lah ibu, apak jo amak ambo. Apak ambo ganteng, Bu. Iyo ganteng, iyo kan? Ah, induak ambo itam, ndak rancak nah. Ambo tanyoan, "Di ma kanai ati apak ka bia den ko?" "Bia ang ko santiang mamasak, sinan tasakuik sayang den," cek. Iko, Pak, jan awak ke paja ko ganteng, bini co iko bantuaknyo ndak pandai mancari urang. Ado nan tasangkuik sayangnyo sinan. Iya kan? Nah, macam-macam sangkuik sayang urang tu dak rancak. Ambo, Bu, ah, dapek na bini rancak bantuaknyo, pinyo suruah se ambo mambali samba, ambo caren. Bali samba yo dah, bali samba yo dah, ambo caren. Tapi kalau pandai nyo mambuek gulai kambiang sarupo tadi, itu mancucian BH-nyo ambo. Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Tolong cucian BH ambo yo dah, bialah. Asa bini ambo tu santiang mamasak. Wah, dapat tu. Ini kamu sini. Tadi sia tukang masak gulai kambiang, ya Allah, ya. Jadi resep rumah tangga tu mudah-mudah saja sebenarnya. Namun kita terlanjur, kaum muslimin, cepat melakukan hal-hal yang akhirnya menjadikan anak kita teraniaya. Bu. Oh, Bu. Kalau di Pakanbaru ko, bialah ibu barasa dari Sumatera Barat, barasa dari ma sajo, ado suatu serangga, itu digoreng urang lamak, diabuih se lamaknyo. Di kampuang ambo namonyo sirangkak. Ciri-cirinyo nyo madok ka sinan, nah, jalannyo kamari, ya. Siko namonyo. Kapitiang. Nah, kini pertanyaan ambo. Awak kan lah banyak pangalaman masiang-masiang, wah. Ba mangko sirangkak tu madoknyo ka sinan, jalannyo kamari? Lai tahu ibu sababnyo? Apak? Lah salamo ko iduik indak tahu dah. Ini bapak-bapak ini. Pado payah nak bapikia, bialah ambo se mangecek. Ya kan? Sirangkak tu apaknyo jo amainyo bacakak lah. Jadi kejadian anaknya ndak sempurna. Nyo madok ka sinan, jalan kamari. Nah, sampai mati situ sirangkak. Ndak ka rubah jalan. Ya kan? Jadi benar-benarlah kita bergaul seperti doa yang dibacakan oleh Pak KUA sudah menikah urang. Ada ndak Pak KUA hadir sekarang? Ya kan? Apa doa Pak KUA kalau selesai dia memfasilitasi orang-orang nikah? Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa. Jadikanlah kedua mempelai yang baru nikah ini, ya Allah, pergaulannya bahagia seperti Adam dan Hawa. Bagaimana setianya Adam kepada Hawa dan bagaimana Hawa kepada Adam. Kutiko turun dari sarugo, Pak, tampek kan ndak nyo samoan dek Allah doh. Nabi Adam diturunkan di India, Siti Hawa di Jeddah. Akan bara negara tu, Pak, membatasi. Ya kan, di India ndak ado Pakistan? Ado. Di seputaran India ado ndak Bangladesh? Di seputaran itu ado ndak Rohingya? Itu urang samo se bantuaknyo tu, Pak, tapi negaranyo lain. Kalau awak Malaysia, Filipina, Thailand tu samo, Pak. Ah, kalau ado nan sipik-sipik ko urang awak, nan putiah-putiah kuniang, mungkin amaknyo kawin jo Cino dulu, kandak jo Japang. Itu tu, Pak, urang awak tu, tu ko Indo namonyo. Ado nan bantuak urang India, ya kan? Ndak iduangnyo ado kuliknyo. Iyo kaliang buntang dah. Ni bapak-bapak kan. Ado nan bantuak urang, ambo bantuak a nampak dah, Pak. Atau kan namo awak Indonesia. Banyak campuran-campuran orang tua kita menikah dulu. Kenapa? Karena kita terjajah. Coba lihat orang Aceh, Pak. Itu banyak bantuak orang Arab. Caliak urang Koto Gadang, Bukittinggi, itu banyak bantuak Belando, Pak. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Jadi awak ko dulu lah asimilasi. Iya kan? Jadi kalau ado anak apak kuliah di Belanda atau di Jerman, bakanai atinyo jo laki-laki sinan. Atau anak apak laki-laki kanai atinyo ka anak gadih sinan, lai saakidah, alah Islamnyo. Barat tu kini lah banyak lah masuak Islam, liek, Pak. Padia sajolah, jan dilarang. Buliah jan itam kaliang pendek se anak awak, tinggi gadang putiahnyo, iduangnyo mancuang. Ah, tu, Pak. Kalau awak samo awak se kawin ndak batuka tampang doh, Pak. Ya kan? Ndak batuka. Ah, tu. Tapi jangan yang tidak seakidah, itu batal pernikahan. Doa yang kedua dari Pak KUA setelah beliau itu selesai dengan tugasnya menyimakkan seorang wali menikahkan calon menantu dengan anaknya. Apa kata Pak KUA? "Wafiq bainahuma kama wafaqta baina Yusufa wa Zulaikha. Wajma' bainahuma, kumpulkanlah mempelai dan anak daro ini, ya Allah. Mereka itu seperti Engkau mengumpulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra dan Ibu Aisyah radhiyallahu anha." Ya kan? Ah, bagaimana pergaulan Nabi Muhammad itu dengan istrinya? Baca sejarahnya. Ya kan? Nabi itu, Bu, kalau ditanyo urang, Pak, "Bagaimana rumah tangga engkau dengan istri engkau, ya Rasulullah?" "Baiti jannati." Rumah tanggaku itu seperti sorga. Baa mangko bisa co itu? Kalau ado kalamahan bininyo, ndak nyo bokaan dek Nabi tu. Nabi tu kebiasaannyo, Bapak Ibu, kalau pulang-pulang di ma nyo, kan nyo buekan minuman dek istrinyo tu. Kadang-kadang bubua gandum, ya kan? Kadang-kadang bubua susu. Sudah nyo makan sasendok tu, ah, nyo suok lo ka istrinyo. Taruih baganti-ganti tu. Sakali ado minuman dibuekan dek Ibu Aisyah, nyo minum dek Nabi. Tapi nyo tahan se dek Nabi, sudah nyo minum tu ndak nyo lulua doh. Ibu Aisyah ko talengah, nyo buang. Ah, tapi nyo ndak ado maminuman ka Ibu Aisyah. Ibu Aisyah jadi cemburu, Pak. "Ya Rasulullah, nan biaso a nan engkau makan, a nan engkau kicok, ambo suok lo, engkau suok lo ka ambo. Kini ndak, ada ndak wanita lain yang membahagiakan kamu tadi, ya Rasulullah? Mangko lupo jo istri engkau ko?" Ya kan? Nabi tersenyum. Ya kan? Supayo jan rusuah istrinyo ko, tapaso jo nyo, nyo ambiak minuman tu, nyo minuman. Mulai se nyo minum dek Ibu Aisyah tu mutah. Kironyo gulo tatuka jo garam. Ah, ini bapak-bapak ini. Baa mangko Nabi ndak amuah manyuokan tadi, nyo takuik na istrinyo ka malu, Pak. Inyo baduo se tu mah, nyo tutuik aib istrinyo tu. Kau yo indak bakailiran. Kau agiah kopi garam indak gulo. Ah, itu kan tatakan istri jadinyo. Ah, Nabi tu nan nyo jago, Pak. Lai tadanga dek Apak tu. Ha, itu. Jan basilantiangan se awak ka bini ko, Pak, walaupun awak nan maagiah pitih. Baiko bosan istri Apak tu, nyo agiah kopi tu bao mancik lah, ndak jadi apo, mati deh. Nyimpan berang sajo bini. Ah, itu Rasulullah. Jadi, beliau menjawab, "Baiti jannati." A kok dapek awak co itu lo andaknyo. Tapi kalau lah sarupo ustaz tu, beliau lah meninggal, ya kan? Itu bukan, itu tu Allah nan mentakdirkan co itu. Ya kan? Sakitu rasaki beliau di dunianyo. Ndak dapek dek awak tu doh. Tapi ambo dek marasoan yo, Pak. Kamatian istri ko ganjia lo awaknyo, Pak. Nan takana tu, Pak, nan elok-eloknyo se. Iya kan? Nan tabayang tu nan eloknyo se. Nah. Kadang-kadang, Pak, iya kan, kalau ndak ambo pai mangaji-ngaji ko, duduak di rumah tu, nampaknyo rasonyo, atau lah meleh se aia mato. Baa mangko itu, nah, Ustaz, nyo rancak. Istri ambo mati tu rancak. Ambo ndak minta persetujuan ibu, dah ibu ndak tantu ge jo inyo. Nan jaleh manuruik ambo inyo rancak. Di ma lataknyo Ustaz mangecek rancak? Cantik itu kan menurut mata yang memandang. Kalau ibu bertanya sampai sekarang, siapa wanita yang paling cantik, Ustaz, walaupun nyo lah mati, istri ambo. Ibu kok ditanyo dek urang, sia laki-laki nan paliang ganteng? Laki den nyo. Tu jaweknyo. Kalau nampak lo ibu nan ganteng nan lain, ah, tu ibu jadi pelakor nyo. Jadi pelakor. Ah, nan ado di awak disyukuri. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Iya kan? Pak, lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bia den tunjuakan. Tapi jan manangih, ka dak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek Apak kamatian bini. Ibo-ibo jo ati kadang-kadang ni. Bukan kita ndak rela, ya kan? Bukan ndak rela. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi selagi kita masih sehat, ya kan? Tetap kita punya suami dan tetap kita istri, jagalah hubungan baik kita supaya anak-anak kita gembira. Bu, sabalun Hari Rayo Haji, sasudah salat Hari Rayo Haji, sudah salat manga awak? Sudah awak salat Idul Adha, manga awak? Mandabiah korban, kan? Ibu nan datang kini, ado ndak nan ikuik korban Hari Rayo Haji patang? Lai hadir kutiko urang mandabiah? Ha, iyo itu. Buliah cukuik saraiknyo dek awak, walaupun ndak wajib. A nan ibu bisiakan ka jawi tu kutikonyo ka didabiah? Lai ado? Bisuak kalau sato jo ibu bakorban, urang ka mandabiah tu babisiak ka talingo jawi tu. Lai amuah ibu? A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Ha, tadi. Kalau pandailah jawi tu mangecek, alun lai ni. Kami jawi korban ko paliang tinggi umua kami 5 taun. 5 taun lah kanai dabiah. Ah, itu nasib jawi, Pak. Apak lah 70 taun aman je baru. Ya kan? Ndak nyo dabiah dek urang. Ndak baruntuang awak jadi urang daripado jadi jawi. Alah sanang ati urang tamakan dagiang, paru-paru, limpo, jantuang, lidah, sagalo macam nyo buek dek urang ka sate. Alun lai, Pak, kuliknyo bueknyo dek urang karupuak jangek. Alah nyo ambiak dek urang lapau nasi karupuak jangek tu, siram kuah pangek padeh je. Baralah ka marasainyo kulik jawi tu. Ya kan? Lah sudah jadi karupuak nyo siram tu jo kuah asam padeh. Ya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi manusia ko kadang-kadang, bapak-bapak, ado nan luponyo. Ado. Para jamaah yang terhormat, coba kita lihat ya. Ko contoh sederhana, Pak. Ado tigo macam aia nan tadapek di rongga kepala awak, Pak. Partamo, aia talingo. Iya kan? Nan kaduo, aia liua di muncuang. Nan katigo, aia mato. Nah, aia talingo paik, Pak. Cubolah Pak cubo. Paik. Aia mato asin. Aia ludah tawar. Kiro-kiro baa ko caritonyo jadian dek Allah. Lai tapikia dek Apak salamo ko? Tu mangko jan badomino jo sudah sumbayang tu. Baco Quran. Jan sibuk jo nan nyentak ka baguno karajo tu. Baa mangko aia talingo paik, sadang awak lalok, kok masuak samuik nan biso, kok masuak anak sipasan nan biso, nyo lari kalua baliak, Pak. Bab itu, ndak tahan inyo busuak jo paik tu dalam talingo. Lari nyo kalua. Ah, jadi talingo ndak taniayo digigik sipasan. Ya kan? Jadi, Apak jan tiok sabanta nan mancukia ciek talingo tu, ado gunonyo, padia sajolah. Kalau tasumbek nah beko, pai ka dokter THT. A baa mangko aia mato asin, Pak? Mata ini semuanya sarafnya halus. Ada namanya bola mata, ada namanya retina. Mangko asin aia mato tu, Pak, untuak malindungi mato tu. Sabab bapak-bapak kaum muslimin, urang awak manyabuik kalau mato ndak maliek lai, a nyo nan kanai dah, lantera tu mano nan lah padam, cek. A nan lantera tu mato, Pak. A baa mangko aia ludah tawa, supayo Apak tahu nan ma nan ambacang, nan ma nan kuini, nan ma nan mangga golek. Itu aia ludah nan tawa tu mangko tahunyo tu, Pak. Kalau nyo jadian aia layua ko asin, Pak, asin samba ndak dong kalamak dah. Ndak tantu rasonyo dah, asin sado sajo. Ah, basyukurlah lai sarupo itu jo Apak baru. Aia talingo lai paik jo baru, ya kan? Aia mato lai asin jo baru, aia ludah lai tawa jo baru. Tu mangko lamak dapek gulai kambiang tadi, ya kan? Ambo itu. Iyo lamak gulai kambiang tadi. Dapek lo di ambo atinyo nan bulek tu ciek tadi. Ya Allah, ya Tuhan. Lai ndak baa, Ustaz, makan gulai kambiang? Ambo jo hadis Nabi yakin, Pak. Gulai kambiang tu makanan favorit Nabi. Jan awak baburuak sangko ka gulai kambiang tu. Tapi kalau kambiang matah, iyo jan dimakan. Iya kan? Nah. Ado kawan ambo nyo katurunan India, Pak. Jadi nyo baralek, nyo undanglah kami. Ado kawan kami sorang, "Pak Ustaz, yo, ambo ndak ka pai baralek doh, bakirim se ambo yo," cek. Bab itu, kabanyo nyo mamasak tongseng kambiang. Iya kan? Gulai kambiang. Kambiang ka kambiang sajo. Ambo naiak tensi ambo makan gulai kambiang tu, cek. Ah, tabaliak ambo jo ang mah, cek. "Ustaz, baa, ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang, mangko naiak tensi ambo," cek. Ya, tabaliak. Ai. Karena kambing itu makanan favorit Rasulullah. Sakali-sakali ibu-ibu baitu pulo. Ndak talakik mambuek, kan ado kadai nasi urang sabagian manjua gulai kambiang. Ka ambo tunjuakan. Ah, tu di kadai Pak Nurdin. Kadai nasi Pak Nurdin. Iya kan? Pak Abbas ko makan gulai kambiang sinan, baambuih tu talingonyo, baru barantinyo. Kendaknyo mintak tambuah aja lai. Ibu-ibu dan bapak. Ajo tu, lamaknyo gulai kambiang. Ndak baa nyo dah. Batambah bulek badannyo. Jangan kita berburuk sangka kepada makanan. Jadi, batambah lamo awak iduik, batambah dakek pintu kubua. Amal kita ini bisa sempurna dan terarah ketika badan kita sehat. Kalau lah sakik-sakik, Pak, ndak bisa salat basimpuah lai. Tapaso duduak di kurisi. Ado ndak urang nan duduak di kurisi salat kini? Ada. Karena kaki ko ndak muah dibawa basimpuah lai. Iya kan? Jadi, apa saja yang sempurna itu ketika badan sehat. Jadi kalau sehat kita, itulah kekayaan yang sebenarnya. Banyak orang kaya, Pak, tapi duitnya itu ndak ada gunanya. Kenapa? Ndak ado nyo nan buliah mamakan ciek juo. Kalau nyo makan, nyo sakik nyo, Pak. Iya kan? Nyo makan udang, alergi badan tu sakali. Sambok jo muko-muko ko, gata. Iya kan? Ndak bisa. Nyo makan dalidih, lansuang batih bangkak. Ujuang-ujuang tumik bangkak, merah, ndak bisa dipijakan. Naiak asam urat. Nyo makan katan batutuik lubang ikuanyo di bawah, ndak bisa tacirik. Iya kan? Nyo makan durian tinggi kolesterol. Jadi panyakik sajo nyo makan. A gunonyo itu lai? Jadi, a nan ka ambo makan lai ko, Pak Dokter, ciek sajo nyo, Pak. Apak abuih kantang, lunakan. Itu sajo Apak makan lai yo. Ah, itu iduik nan lah takantang tu. Pitih banyak, tapi awak lah takantang. Ndak buliah makan nan lain. Ya kan? Ini. Jadi kesehatan ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, kekayaan yang utama. Ah, manjago kesehatan tu, Pak, jan parabo. Ibu jan pamberang ka suami, apak jan pamberang ka istri, hadapi saja masalah dengan tenang. Nah, suami ibu maojek, lah abih akanyo. Nyo bae manggaleh, pai ampok pulang aban. Tabayia bali godok, tingga bali katan. Nyo sangko galeh balabo, kiro pokok nan tamakan. Ya kan? Alah abih nah beko nyo dek maraso batangguang jawab, ado ondanyo ciek, maojek. Ndak bara panumpang dapek doh, tabao dek nyo pitih 50 ribu pulang lua bali minyak. Diak, iko pancarian awak sahari ko nyo, lua bali minyak. Ndak baa doh dah, 50 ribu ko dibali bareh agak satekong, ya kan? Tu bali lado ko kito giliang sajo cobek, tu diagiah garam saketek, tu kito pagatok sajo antimun matah. Saya ndak apa-apa seperti ini, Bang. Walaupun baju satu kering di badan, pagi makan, sore tiada. Asalkan abang santun sama saya, ke sorga dan ke mana saja, saya mau bersama abang. Ah, situ, Pak. Ati awak sanang lo. Iko ndak ka den tinggaan bini, sasaba ko kono. Dek saba awak tu, bisuaknyo bawa dorang. Dah, ambo karajo di proyek gini. Udah kan SE. Sarjana ekonomi akuntansi. Paralu nah dek kami dah. Datanglah awak, ndak paralu malamar-lamar. Ha. Dek saba tu dapek karajo. Gala do sarjana ekonomi akuntansi. Pandai maetong, etong. Ah, lah bagaji 350 sahari. Abih tu naiak lo jabatan. Semuanya itu, bapak-bapak, samo awak iduik ko jo naiak janjang. Naiak janjang pasti dari bawah, Pak. Kaki awak nan kida di bawah tu dilompek se anak janjang nan kaanam. Ah, cabiak karampang sarawa ni. Harus baansua-ansua naiak. Ya kan? Ini semangat untuk anak muda. Jangan putus asa, belum dapat kerja. Saya dapat kerja pertama dulu tukang angkek simin. Sudah tu tukang barasiahan gomok-gomok taserak, minyak-minyak oli taserak. Kata orang sekarang, berangsur-angsurlah mengubah diri. Takana di ambo ijazah, ambo ijazah pesantren. Nyo ajak ambo dek kawan. "Ristawardi, masuak kito kader mubalig lah." "Angku bakat ndak badakwah?" "Samaso sakolah indak," cem. "Asa latihan dakwah ambo pulang," cem. "Lari ambo," cem. Ah, sekarang rancak awak jadi pendakwah tu. Ah, tu. Alun assalamualaikum lai kateh talua lah dibuek urang tu nan ambo caliak. Ya kan? Ah, masuaklah ambo kader mubalig ko di musajik Istiqamah Sawahan. Banyak kawan anak IAIN. Ah, umua ambo 29 barubah. Anak IAIN tu sekitar 23, 22 umuanyo. Ya kan? Anyo danga ambo bapidato, dah, ko dah babakat ko, taruihlah, cek. Taruihlah siko dah, ndak lamo doh, 9 bulan ko nyo, cek. Ado dapek sertifikat mubalig tu dari dewan masjid. Sudah tu ambo rajin, Pak. Asanyo suruah dek ustaz senior, "Ristawardi, jadwal ambo balimpik kini ah. Ha. Gantian ambo," ambo pai tu, Pak. Kalau giliran mangaji, ustad-ustad di musajik ambo, ambo paniakan ustad ko ndak datang dalam ati ambo. Iya kan? Ndak datang lah ustad ko, buliah ambo manggantian. Ah, kalau ndak datang ustad, gadang ati ambo tu di musajik awak. Iya kan? Ambo gantian. Iya kan? Akhirnya seperti sekarang ini, dalam Musi Alah Gaek ko, nyo rakam di urang jo video. Tersebarnyo ke seluruh dunia. Urang Minang ko ado di ma sajo. Kok bajanjang ka bulan nyo pai jo ka sinan, Bapak. Itulah urang Minang. Pakanbaru ko kan panuah di urang Minang sajo. Iya kan? Ah, ini ibu-ibu. Ah, urang Minang nan di lua tu takajuik-kajuik. Tibo telepon, "Bisa ndak Ustaz diundang ka Australia?" "Bisa kalau jo pesawat," je. Kuda Australia tu dakek nyo, Pak. Jo Piaman batehnyo tu. Ya kan? Tapi harus jo kapa tabang. Sio patabang tu 9 juta sinan, Pak. Ah, kalau awak se ka pai ka sinan pensiun 2 juta nyo. Ndak cukuik ka sewa pesawat. Jangan makan lai. Tapi kalau diundang urang, ya kan? Ado sesuatu yang apa baginya, ingin dia, walaupun dia dengar di YouTube, dia ingin ustaz ini hadir di tempatnya. Apa samo-samonyo mampayuan, bisa lo mambawa anak ciek. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Jadi, nan mudo-mudo, kalau ado kito gagal tu belum gagal nak, walaupun sudah 50 kali. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknya. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Itu nan mangecekan presiden pertamo Indonesia tu. Sia tu? Pak Soekarno. Kegagalan, sukses yang tertunda. Ya kan? Nah, itu dia. Jan awak mudah gagal. Gagal tu lah patah hati saja. Ya kan? Apa dulu kita bekerja itu? Ya, kita mulai dari bawah, kita cari pengalaman. Di samping itu kita berdoa kepada Allah. "Ya Allah, saya ada modal ini, ya Allah. Saya sarjana. Saya mulai karir dari sini. Nanti kalau ada peluang, ada buah, ambo tinggal manyuluak sajo, ya Allah, dengan izin Engkau." Itu gunonyo sarjana awak tu. Ibarat urang ka manyuluak buah, awak lah ado pangalan. Rugi kalau ndak sarjana, Pak, sarupo ambo ko. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah awak ka bacurito. Dulu, Pak, nyo telepon ambo dek urang, "Buya, Buya viral, Buya." Ah, ndak tantu di ambo nan viral tu doh, Pak. Ko di muko Apak ambo kecek anak. "Ndak ado laki-laki pakai spiral doh, Pak," cek. Kan? Ah, cak itu. Karena viral itulah kita bisa berulang-ulang ke Riau. Bu, Riau daratan ko rasonyo lah tatampuah sadonyo dek kami. Sampai ka Kuantan Singingi, Rokan Hilir, Rokan Hulu, Indragiri Hilir, Indragiri Hulu, ya kan? Koto Lamo, Pasie Pangiraian, Lipek Kain, Sungai Paga, ya kan? Batu Rijal, Panam, alek, Belilas. Banyak. Ah, tatampuah sado. Mungkin di Apak ndak tatampuah sado lah. Baputa-puta dakek iko sajo. Tu. Ah, di ma tatampuah? Gunung Toar. Ha. Desa Pantai. Itu di Kuantan Singingi sado. Ya kan? Ko ado nan agak jauah ka pai, Pak. Lai buliah ambo mohon ka Apak? Jan Apak beko mangecek ambo ka mintak sumbangan lo, indak. Ambo ka diundang urang ka Japang jo Pak Bas ko. Patang ko lah Zoom. Wirid malalui HP se baru. Alah nyo sampaian. Kami basiap-siap lo, Pak Ustaz. Ustaz nan kami datangan kamari, cek. Nan ambo mintak ka Apak, indak sumbangan doh, doa. Ya Allah, sehatkanlah Ustaz Ristawardi tu, ya Allah. Sampai nyo lah nyo ka Japang, ya Allah. Kok jo pensiunnyo 2 juta nyo, pabilo nyo pai ka sinan, ya Allah. Ya kan? Sehat dan sebadannyo, ya Allah. Lah, mah. Tolong yo, Bu. Ha. Kini, Pak, dek ambo ka pai ka Japang, untuak di imigrasi, atau lah ambo rajai bahaso Japang ko saketek. Kok nyo tanyo dek urang imigrasi tu, "Ang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu." "Hai," cek. "Ambo urang Indonesia," cek. Tu nyo tanyo namo lai. Nyo tanyo jo namo Inggris, jo bahaso Inggris. Dijawek jo bahaso Japang dulu sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. Dipakai namo nan lamo sari, ndak niko doh. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Ya kan? Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek Ameh. Tu sanang tu ati Japang tu mandanga kan. Bahaso inyo doa se ambo sehat yo, nak. Anak-anak ambo nan mudo ko, ah. Jan disumpah yo ambo, nak. Ya kan? Dapek jo kami jo Pak Bas ka Japang tu. Ya kan? Kok jo pensiun kami, pai lo kami. Labiah-labiah pensiun BUMN ko, Pak. Baitu pensiun, lansuang bagabuang jo PDIP. Tapi ndak partai Bak Mega doh. PDIP tu P-nyo penurunan. Ya kan? D, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ha, PDIP. Ini lah. Itulah urang pensiun, Pak. Tu urang pensiun ko banyak ele sudah tu. Ya kan? Pitih ndak sabanyak sari lai. Kalau di ambo lah, inyo tolong dek Allah, nyo baliakan penambahan daya ingat dan penghasilan. Ambo dek berinteraksi jo jamaah, Pak. Jalan jo memori ambo. Iya kan? Ah, jadi ndak pikun ambo doh. Ah, beko nyo agiah lah amplop ko pulang. Ah. Iko lah ampek amplop alun nyo agiah lah. Ini bapak-bapak ini. Sakaligus nanti yo biayo je. Mudah-mudahan bapak-bapak ini. Iya kan? Ampek. Bu, ado ciek lai nan ka ambo sampaian. Ko paralu ambo sampaian. Ambo kan pakai sal kini, Pak. Ini umrah yang dinakodai oleh PT Berkah Utama. Kantornya banyak di Pekanbaru ini. Cabangnya juga ada di Padang. Begitu saya ngaji beberapa bulan yang lalu, ruponyo ambo lah nyo intai di PT Berkah. Ya kan? Lansuang sajo kecekan. "Buya, kami baniaik baiak ka Buya." Ah, tu. "Buya jo Pak Basirudin lah taniaik di kami mambarangkekan umrah." Oh. Ndak tabayang dek ambo tu doh, Pak. Iya kan? Dapek kami jo Pak Bas. Lansuang nyo agiah salendang ko, lansuang nyo agiah jaket. Tapaso awak mampromosian lah tiok ngaji ko. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak, ya kan? Lah. Ini para. Ya kan, nyo rapuah samek, rapuah daun mah kan? Nah. Jadi nan giliran ambo ka barangkek jo Pak Abbas ko tanggal 6 Desember. Kalau ada jamaah yang datang malam ini, yang ingin berangkat bareng beserta Inyiak Tungkek Marajo, ya kan, mendaftarlah ke beliau. Nanti mungkin ada brosur. A gunonyo ka Makkah tu, Pak Ustaz? Apak nan ka Makkah tu lah tahu. Nan alun. Kalau salat apak 100.000 kali di Masajik Zikrullah, wah, 100.000 kali, kiro-kiro bara lamonyo apak salat 100.000 kali? Bara tahun mangko salasai? Tapi kalau sempat Pak pai umrah, karano haji kini sulik, ya kan? Dapek apak umrah, salat apak di Masjidil Haram. Umrah tu awak 6 ari di Makkah, Pak, 6 ari di Madinah. Sakali salat di Makkah tu samo jo 100.000 kali salat di masajik awak. Salat wajib awak limo waktu tu, tambah jo salat sunat. Iya kan? Bara awak dapek pahalo. Jadi urang nan lah pai ka tanah suci, umuanyo lah batambah panjang, karano nilai ibadahnyo spesial sinan. Kalau kito salat di Masjid Nabawi di Madinah, tu samo jo 1000 kali. Jadi, untuk Desember tu seatnya terbatas. Sudah hampir penuh. Tapi kalau ndak ingin barangkek jo ambo, Agus ko masih ado lai. Masih. Ya kan? Nyo tiok bulan ado mambarangkek anu, Pak. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu tantu rancak. Kalau awak di Pakanbaru, supayo jan jauah pai, travel nan di Pakanbaru pulo. Kalau ambo ko kan dek baliau tu basidakah. Basidakah biaya umrah untuak ambo, kan itu. Iya kan? Ha, mudah-mudahan PT Berkah selalu lestari, selalu eksis. Ya kan? Bisa sama dengan travel lain. Kita mendirikan travel bukan menyaingi yang lain, Pak. Tapi apa? Berniat bersama-sama mempermudah umat Islam untuk pergi umrah. Itu niat kita. Pasti kita akan diberi oleh Allah hidayah. Jadi, bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, semoga kita semuanya bisa berkunjung ke kampung Rasulullah. Amin. Itulah tausiah kito malam kini, sajak mulai ambo mangecek tadi sampai sudah ko. Kalau ado parasaan apak ibu tasingguang dek urang gaek ko. Kalau nan tasingguang tu umua 50 tahun ka bawah, tu anak ambo sadonyo tu, nak. Anak ambo. Ya kan? Ndak sasuai ka jadi bini ambo tu doh. Nan 50 tahun ka bawah tu, walaupun di HP ado urang umua 75, bininyo umua 16. Anyo tanyo dek urang ka ambo, "Bang, ko amuahnyo tu, Pak Ustaz?" Atinyo kanai. Kanai atinyo ka nan gaek tu. Iya kan? Amuahnyo. Lai diagiah maaf ambo, Bapak, Ibu? Agiah maaf ambo, doaan ambo sehat. Ambo mandoakan apak jo ibu, jan di musajik Zikrullah ko sajo kami dipatamuan, ya Allah. Patamuanlah kami jo jamaah nan rajin ka surau ko, walaupun nyo sambia lalok mandanga kaji, ya Allah. Masuak nyo lah nyo ka surugo. Sabab nyo lalok lai ndak mambawa kasua tu. Nyo basanda se di dindiang, atau nyo lah lalok. Masuak nyo ka surugo, ya Allah. Amin. Nah. Patamuan kami jo rasul-rasul nanti, ya Allah. Mudahkan urusan kami di dunia ko, ya Allah. Yang sangat kami pinta, ya Allah, mudahkanlah lidah kami kutiko mambaco la ilaha illallah yang terakhir, ya Allah. Amin. Ya Rabb. Buliah ambo bapantun, cik? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh apak-apak jo ibu-ibu, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.